Sampèyan mungkin ngonjhânga alagu, jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Holili. Ajo nyanyi jhuwa. Pepe-pepe kalompang. Bibir jeruk saloni. Mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkellonè. Lahir dâri pasèra takdir ta' bisa èobâ. Al-haram, towa, towa nèka takdir ta' bisa èobâ. Adâ' orèng bisa ngobâ towa. Sampè' mangkèn orèng celleng bisa èobâ potè, kèng orèng towa ta' bisa èobâ ngodâ. Adâ' dokter sè bisa nambâi towa, makè dokterra kèro' sakalè. Adâ', ta' bisa. Mon la omor 90 makè ngangghuy salbâr SD pagghun kèro'. Ngol-ngol, makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Nangghing konè'è. Anapa? Al-haram, towa nèka takdir ta' nèng obâ. Matè nèka takdir ta' nèng obâ. È lem tabu' bâdâ sèttong takdir sè ètantowaghi bi' Allah ta' nèng obâ. Ponapa? Lakè' napa binè' nèka ètantowaghi è lem tabu'. Mangkana manossa nèka ènyo'onnaghi salamet kaulâ bân ajunan. Mandhâr, sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng salamet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Fattah Dumyati, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kyai Haji Tahir, selaku Ketua Jam'iyah At-Taqwa. Ajunan Kyai Hakim Marzuki, selaku Ketua Panitia acara Al-Ihtifal bi Maulidin Nabi, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong. Karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aparatur negara yang juga turut hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Haji Saifuddin, S.Sos., selaku anggota legislatif untuk Kota Surabaya yang pada kesempatan malam hari ini juga berada di tengah-tengah kita. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, seluruh masyarakat Madhurâ. Madhurâ kabbhi nèka ghi? Bâdâ sè rèng Hongkong adâ'? Madhurâ kabbhi. Alonca' padâ. Alhamdulillah, kala è Madhurâ adâ' orèng sakalè, kèng dâ' enna' kabbhi rèya. Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajhât. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Alhamdulillah, kita berada di mana pun tetap menjaga kekompakan, betul? Sampèyan molaè ghellâ' Isya awwal bâdâ sè marè maghrib, adântè' sampè' mangkèn ghi' ta' palèman, bhender? Alhamdulillah, napa-napa polè kèng molè, sampèyan mangkè jhungemmè ta' kèra aghuliyân paghunè kècèng. Yâ, dâ' emma'a jhâ' rèng aket-sekket dâ' iyâ. Tèghâl aket-sekkeddhâ sampèyan, along-polongnga sampèyan, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sampèyan èsyafaati budiyân è akhèrat bi' Nabbhi Muhammad. Amin, Allahumma. Mandhâr bhâjhrâ'â kabbhi. Mandhâr dhâddhi ahli sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ? Mandhâr dhuli matè. Mandhâr lanjhângnga omor, ghi. Mandhâr lanjhângnga omor, kèng mandhâr sadhâjâ sè hadir nèka maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Hadirin, pada kesempatan malam hari ini, kita mengadakan al-ihtifal bi Maulidin Nabi. Kaulâ bân ajunan amolodhân, meskipun bâktona mangkèn bânnè bulân Molod. Lakar molodhân nèka lo' kodhu bulân Molod. Padâ bân 1000 arè. 1000 arè nèka lo' kodhu ollè 1000 arè. Ollè 11 arè lo' pa-apa. Ollè 12 arè èkabâlâ 1000 arè ta' ponapa, karna nèka coma bâddhâ sè penting èssèna, ngghi. Dhâddhi molodhân nèka bânnè penting judulla, sè penting èssèna adhâddhiyâghi kaulâ ajunan semma' dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad. Parlo èssè napa parlo bâddhâ? Parlo èssè, mon karo bâddhâ ta' patè penting. Bhender? Makè bâddhâna la mèrè, mon èssèna la yamutu wa la yahya. Tidak bermutu banyak biaya. Dina ca'na rèng kanto Bulak Banteng. Ca'na rèng Bulak Banteng tèngghâl ta' osa la mèrè, atlas la atlas. Kor la èssèna meltas. Wahahaha. Mè' tao apa niat ngajhi apa kèng penasaran. Ghulâ kapan lèbât pas to'-koto', iyâ la karnè' kènè' ko. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' peddhong dhâddhi ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, tadâ' sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Kèng Arè soro molè kadâ' arè. Pamolè arè. Molè. Mat, molè, Mat. Kenapa kita kok harus bermaulid? Perhatikan. Kaulâ bân ajunan nèka hidup hanya antara dua pilihan. Dhâddhi orèng calaka otabâ dhâddhi orèng bhâjhrâ. Dhâddhi orèng bhâjhrâ. Saya doakan semua yang hadir mudah-mudahan menjadi orang yang bhâjhrâ. Wah, nyempa biar biko kemarin. Ya, dina rapa kor la ngartè jhâ' la padâ Madhurâna. Mangkana ghulâ tanya ka adâ' ghellâ', ghulâ tanya ka adâ' nèka Madhurâ kabbhi napa enten. Ghulâ mon kèng èsoro ngangghuy ca' Jhâbâ, ghulâ pon ghi' ta' apidato molèya bhâi. Karna ghulâ mèkkèr kèng pakandhâ bânnya', na bârâsana lè ampè lè' ghellâ' ghulâ. Ghârâ-ghârâ ghulâ atanya, "Mas, iki bârâmpa?" Lè'. Allah, aèng kabbhi rèya. Arè mon sampè' èabi' ka bumbung tabu' rè. Mon pas sampè' èènom ta' osa toron, haram akemmè è attas. Ta' osa, èseddhot dhibi'. Ta' osa, ta' osa. Yâ ta' ganggu, jhâ' ghi' abâli polè. Apa molè ghellâ'? Ghi' lar-kalèra polè. Rè, padâ pangajiân mon bâdâ sajân terganggu, yu. Toron. Wis, ta' osa, èseddhot dhibi'. Engko' biyasa nyeddhot. Mat, jhâ' ghellâ', Mat. Kenapa? Arapa, Lè'? Sampèyan mungkin ngonjhânga alagu, jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Holili. Ah, jo nyanyi, jo. Bebek, bebek kalompang. Bibir jeruk saloni. Mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkellonè. La lonca' dâ' jâro' noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Manusia hanya berada antara dua pilihan. Dhâddhi orèng bhâjjhrâ, dhâddhi orèng calaka. Mandhâr dhâddhi orèng bhâjjhrâ kabbhi. Ternyata manossa nèka parlo bhâjjhrâ è tello' tempat nèka, la. "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Jhâ' ajhân. Allah, jhâ' dâ' iyâ. Mon dâ' iyâ nyamana kèng orèng matè, yâ. Allah. Iyâ. Allah. Padatar. Allah. Dâ' iyâ. Kasep. Mat, ghibâ molè, Mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita butuh selamat yang pertama ketika kaulâ bân ajunan èlahèrraghi ka dhunnya. Mangkana kaulâ bân sampèyan bi' rèng towa nèka lambâ' èbâdâ'aghi pèlèn betteng. Bhender? Ca'èpon rèng Sorbhâjâ, tingkeppan, polana tabung malandhing ollèna kep-keppan. Bâ tadâ' iyâ la, kèra mon rèng Madhurâ manyamaè. Kala ènyamaè rebbhâ ta' kèng polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ, jâ. Kala ènyamaè mantan ta' kèng polana man-oman bân polotan. Ollèna èkoca' manto, polana manyaman na' poto. Èngghi, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, lahir ka dhunnya kaulâ bân ajunan ka'dinto parlo salamet. Mangkana molaè ghi' kandhungan rèng seppo, kaulâ bân ajunan ampon èsalameddhi. Pas èmaca'aghi surah Maryam, mon binè' ma'lè solihah. Èmaca'aghi surah Muhammad, mon lakè' akhlakka ma'lè bhâghus. Èmaca'aghi surah Yusuf, mon lakè' ma'lè ghântheng enga' Kholil Yasin. Jhâ' aghopang kabin dâggi' biko. Mon sampèyan lo' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, iyâ kèng sampèyan sè ngabâs semma' ghâllu. Mon èjhâlâng dâjâ emper, enjâ' kok lumayan. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ma' èsalameddhi ketika ngandung? Ketika manusia dalam kandungan, Al-Imam Muslim dalam hadisnya menyatakan, èpakowat dhâbuna Nabi Muhammad, "Innallaha wakkala birrahmi malaka." Allah itu mewakilkan kepada satu malaikat kepada perempuan hamil. Mon bâdâ orèng binè' ngandung, maka orèng binè' ngandung nèka èberri'in malaikat bi' Allah. Lalu malaikat itu, "Fa idza aradallahu an yaqdiya khalqah," ketika Allah akarep nakdirraghi bhâji' sè bâdâ è tabung rèng seppo binè', Malaèkat mator dâ' ka Allah, "Ya Rabb, adzakarun am untsa?" Èpadhâddhiyâ lakè' napa binè'? Bi' Allah pas ètantowaghi lakè' binè'. Mangkana lakè' binè' nèka bânnè ollèna rèng towa, lakè' binè' nèka mornè paparèng dâri Ghustè. Dân kaulâ akabin 2015, dân kaulâ nyo'on, "Ya Allah, ana' partama nyo'ona lakè', ma'lè ghâbây penerus, ma'lè ghâbây rembughân." Lahir binè'. È bâdâ remma jhâ' kasokanna Allah. Sudah lahir perempuan, kaulâ nyo'on, ana' partama ampon binè' Pangèran, nomer duwâ' dân kaulâ dhâggi' nyo'ona lakè'. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ana' kaulâ binè' polè. È bâdâ remma jhâ' taro' noro' ko'. Jhâ' abhâjâng Allah, ènggi. Bi' tatangghâ èkoca' pola kèng ta' usaha, marè. Tiap pètodhuna orèng èkalako kabbhi. Bi' orèng èsoro mon terro lakè' ongghâ dhi kanan toron ka kacèr. Ongghu, marè ongghâ dhi kanan pagghun binè'. Mam, molè, Mam. Tao apa kakè? La ta' bisa. Manossa nèka, hadirin, takdir nèka bâdâ duwâ'. Perhatikan, takdir nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ takdir mubrom, bâdâ takdir mu'allak. Bâdâ takdir sè bisa èobâ, bâdâ takdir ta' bisa èobâ. Sè lo' bisa èobâ nèka nyamana takdir mubrom. Ètantowaghi Allah, èkasokanè Allah. Manossa ta' bisa ngobâ è takdir mubrom nèka. Conto, kita terlahir dari ibu yang mana? Nèka bânnè pèlèna ghulâ bân sampèyan, ro-moro dhâddhi anangghu misnadi. Bhender? Ta' messen, kan? Ro-moro dhâddhi anangghu Maryam. Ro-moro dhâddhi anangghu Fatimah, kan ta' messen. Mon dâ-bâdâ messen Kholil Yasin mènta dhâddhi anang Elvi Sukaesih. Mènta pan keluar, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun saja orang curiga. Nasib, oh nasib." Sè nyoro entar sapa? Dimma, Lè'? Anang mènta alè', yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita terlahir dari ibu yang mana? Nèka bânnè pèlèna ghulâ ajunan, tapè ètantowaghi bi' Ghustè. Dhâddhi lakè' otabâ dhâddhi binè', ta' mèlè. Bhender? Ro-moro ètemmo lakè', ro-moro dhâddhi binè', bânnè ghulâ bân sampèyan. Nèka takdir mubrom, ètantowaghi Allah, ghulâ bân sampèyan ta' bisa ngobâ. Lo' bisa, dhâddhi anangghu Maryam, pas dhâddhi ngallè ka anangghu misnadi, ta' bisa. Bhender? Ètakdir lakè' pas dhâddhiyâ binè', ta' bisa. Rèng pola' bhântèng pas ngoca', "Mè' ta' bisa, Lucinta Luna jhuwa kan dâdâng lakè' jhuwa." Ma' èobâ binè', kèng sè kottha sè èobâ orèngnga pagghun lakè' jhuwa. Buktèna, sowarana pagghun rajâ, meskipun operasi du kalè ghârungnga. Pagghun tombu jhânggu' bân songot nangghing cokor bân bulâ. Kan pagghun lakè' nyamana. Mon masalah kèng bentuk okor bâdâ ghârâjhina, Ka'. Makè engko' tokang ngobâ. Jhâ' mangkèn alat canggih, dâdâna èsuntik, wah, malembung duwâ', Mas. Ka bâbâ, ka bâbâ èketthok, wah, èebbur è padâlemman. Kèng pagghun lakè' jhâ' makè la akotangan empèyan nyeddhing andi' udu' bhâtal. Bân budiyân matè pagghun lakè', malaèkat ta' kèra kalèro. Neng Majmu' Syarif èkabâlâ, mon lakè' bi' malaèkat ètanya'aghi, "Man rabbuka?" Mon binè', "Man rabbuki?" Lucinta Luna, "Man rabbukaki?" Lo' kèra. Lo' kèra man rabbukaki, pagghun man rabbuka jhuwa. Kenapa? "Wa laisa dzakaru kal untsa," lakè' nèka ta' padâ bân binè', sè èghâbây lakè' pagghun lakè' ta' bisa. Nèka takdir ta' bisa èobâ. Lakè' takdir ta' bisa èobâ. Lahir dâri pasèra takdir ta' bisa èobâ. Al-haram, towa. Towa nèka takdir ta' bisa èobâ. Adâ' orèng bisa ngobâ towa. Sampè' mangkèn orèng celleng bisa èobâ potè, kèng orèng towa ta' bisa èobâ ngodâ. Adâ' dokter sè bisa nambhâi towa, makè dokterra kèro' sakalè. Adâ', ta' bisa. Mon la omor 90 makè ngangghuy salbâr SD pagghun kèro'. Ngol-ngol, makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Nangghing konè'è. Anapa? Al-haram, towa nèka takdir ta' nèng obâ. Matè nèka takdir ta' nèng obâ. È lem tabu' bâdâ sèttong takdir sè ètantoaghi bi' Allah ta' nèng obâ. Ponapa? Lakè' napa binè' nèka ètantoaghi è lem tabu'. Mangkana manossa nèka ènyo'onnaghi salamet kaulâ bân ajunan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng salamet. Setelah diciptakan laki-laki perempuan, ada tiga takdir menyusul. Ya Rabb, famal ajal, famar rizqu, syaqiyun am sa'id. È lem tabu' akhèrra pas ètantoaghi, rejhekkèna bânnya' napa dhiddhi'. Manossa nèka rejhekkè ampon ètantoaghi molaè dhâri dhâlem tabu'. Mangkana empèyan jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Iyâ la karana ko'. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân dhika, manossa nèka rejhekkèna ta' padâ, napa-napa polè bân tatangghâ, satarètan ta' padâ, kembhâr ta' padâ, bhender? Ca'èpon rèng Bhângkalan, "Al-fujuru la yutiru wal palango la yulanglangu." Pojhur ta' nèng tendhâ, palang ta' nèng langlang. Manossa nèka makè lakona padâ, pèssèna ta' kèra padâ. Padâ juwâl bakso. Èngghi, gang tèmor juwâl bakso, bisa mellè sapèda. Gang bârâ' juwâl bakso, sapèdana nangghing juwâl. Ghemmet bân dal-modal la ta' noro'. Ma' ta' padâ, rejhekkèna ta' padâ manossa. Bhender? Mala ca'èpon ghuru dân kaulâ, kaulâ andi' ghuru asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Rejhekkèna manossa nèka bâdâ tello' macem. Sèttong, rejhekkèna perrè'. No' gereja, monèng no' perrè'. Duwâ', rejhekkèna dâlko'. Nomer tello', rejhekkèna bâ-labâ. Ta' padâ rèya. Sèra perrè' nèka? Kalompo' kaulâ bân sampèyan rè. Jhâlâna ghâlâ jârâ' ka tatangghâ ngallè, ka dâjâ èyoddhâk ngallè, ka lao' èyoddhâk ngallè, ka bârâ' molè kennyang. Perrè' nèka. Bâdâ orèng, bâdâ orèng nèka. Nèka kan bâdâ orèng Madhurâ nèka. Alako, ngala' terrep, menta-mentan, ro' kang-mengkang, soghi, cokop, ana' mondhuk mangkè lèma'. Ngoddi alako ka Malaysia. Dâpa' ka Malaysia alako, sala ta' èghâji tangkep polisi. Kalompo' perrè'. Bâdâ kalompo' dâlko'. Kalompo' dâlko' nèka mon alako ma'-semma' ta' hasèl, kèng mon buru ka Mekka, wah, soghi. Dâlko' nèka. Bâdâ kalompo' bâ-labâ. Bâ-labâ nèka ta' alako. Aghâbây roma, bunter, neng-enneng jembhârâ, adzikir, neng-enneng ta' aghuliyân. Lala' ngabbher, nyangsang, èkakan. Rengngè' lèbât takaè, èompa'. Sèra, kèyaè. Bâ-labâ jhuwa. Jhâ' toro' bâ-labâ. Mon empèyan kèyaè jhâ' tèdungnga kol 9, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Sè binè' ngèbâ ghulâ, sè lakè' ngèbâ amplop. Empèyan ghi' lagghu' istirahat, pas bâdâ tok-tok-tokan. Jhâ' kor bukka' tèngghu dâri jendela ghâllu. Anggotana Bank Mekar jhuwa. Akopa' jhâ' nasabah. Iyâ, ghugin kabâlâ, jhi, jhâ' rèngan. Nasè' ghuring bâddhâi ka bingkar mowana glowing ollèna Bank Mekar, jhi. Ella jhâ' akopa'. Kakè sè èkoca' rè, yu. Mangkana mowana tè-potè kèng lè'èrra celleng. Bâ iyâ, jhâ' rèngan. Apa jhâ' 2 juta lulu rè, jhi? 2 juta bânnè karo potè, bânnè karo tèra' lècèn. Lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ, dâi. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar. Jhâ' ro'-noro'. Èghi buwâng ka songay, jhâ'. Bânnè karo jembatanna sè galau, makè orèngnga galau kèya marè. Jhâ' jembatan nyamana jembatan galau dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' padâ bâ-labâ nèka bân sè duwâ' nèka ta' padâ. Makamma laèn. Makomma ta' padâ. Napa makomma? Ghulâ bân sampèyan nyamana makom kasbi, orèngnga nyarè pèssè. Kèyaè, makom tajrid, pèssèna nyarè kèyaè. Ta' padâ. Anèka nè, aèng nè, aèng nè, nè. Nèka ghân 2.000 ghi. Nèka sè 2.000 mon ètegghu' dhâghâng, mon ètegghu' kèyaè 100. Ayo. Ètegghu' dhâghâng 2.000 rè. Kèyaè sè negghu'. Bo, nyo'on barokah kèyaè, ana' ghulâ samalem pas abhulunthèng kèyaè, nyo'on barokah tako' bi' sètan kèyaè. Ngallaghi aèng kèyaè. Ngajak-majaghi. Ngapeddhongaghi bi' ko' marèn. Otang colo' kabâlâ nga' terbilun, santap bi' ko' marèn. Yâ kan rahasia sè èbâca, Lè'. Lah, mon sè èbâca èpakajâ kan empèyan ta' mènta maca dhibi'. Yâ rahasia negara. Marè èbâca bhâi sè repo. Nèka, bâca bismillah tello kalè, sholawat 1000, jhâ' nyabâ. Apa? Matè. Sholawat 1000 matè maca dhâjâ. Iyâ, ro maca sholawat 1000 pas matè, yâ. Iyâ, sholawat 1000, jhâ' nyabâ matè. Apana polè makè maca sholawat 5000 ta' matè. Sholawat 10.000, kemma mèlo matè. Penthok, jhâ' kal-akal, ko'. Ko' polana ghântheng nyangghu bhughâng nèka, Kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèngèng sè repo sakalè, yâ. Ngèrèng, Kèyaè, palèman, Kèyaè, langsung, Kèyaè. Èyatorè salaman 100. Ajâ mon tar kadhibi', mon pas ngibâ bhâreng mon kaduwâ, bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem sèkeddhân, Bu. Èpèsa dhâddhi duwâ'. Sè marogi ka kèyaè dâ' iyâ, Rè'. Kopi abi' du gellas pagghun ollè 100. Oh, jhâ' maso' akal sampèyan sambu dâ' iyâ, Rè'. Songkemman ampon èsa-pèsa, pala kaduwâ 200. Mètong gellas rowa. Soro bârâs, ella ta' bârâs-bârâs. Kennèng bâlân bi' kèyaè. Kalagghuna patar polè, tok, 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 bâ. Sampèyan masih sabâri'? Èngghi, Kèyaè. Ma' abâli polè ta' bârâs? Bârâs, Kèyaè. Ma' abâli polè? Kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèddhâ maso' polè, ngala'aghi aqua polè bi' kèyaè. Haè bâca sabâri' ro. Peddhong bân aqua engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, dhâddhi, ma' malakar ta' padâ. Manossa nèka dhâri tabu' ampon ènyo'onnaghi salamet, ma'lè lahir salamet. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan mon ghi' anyama arèng Madhurâ adâ' sè lo' èsalameddhi, kabbhi èsalameddhi. Arapa, Lè'? Lo' ngatèla'? Dhenna, Lè'? Arapa, Lè'? Jhâ' ma' tako' ghântheng. Ih, kamu gituan. Aku kan malu. Bi' na'-kana' ko' nyengghu kancana polana nè'-kènè' ngara. Engko' rè mè' nè'-kènè' rajâ, Cong. Allahumma sholli ala Muhammad. Salamet sè partama kaulâ bân ajunan ketika entar ka dhunnya. Mangkana rèng Madhurâ nèka è makam abu pagghun salamet. Èngghi? Arapa? Èsalameddhi molaè ghi' ngandung. Dimma bâdâ rèng Madhurâ calaka, jhâ' salamet tho. Adâ' rèng Madhurâ ta' ontong, ontong tho, bhender. Anu, Jo, labu kana', ontong karo potong, ya. Potong jhâ' ontong mon rèng Madhurâ. Dimma bâdâ rèng Madhurâ cobâ, jhâ' adâ' cobâna, jhâ' ontong kabbhi. Bhender. Adâ' cobâna sakalè rèng Madhurâ. Arapa ma' salamet? Rèng Madhurâ bur-lebburna amat salamet. Mangkana rèng Madhurâ nèka, kaulâ ngabâlâ è man-kamman. Rèng Madhurâ nèka sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ. Amin. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah, alhamdulillah, èpaghâmpang kabbhi urusanna. Amin. Bân èpakompak kabbhi nga' nèka nè. Mangkana rèng Madhurâ mangkèn bâdâ è kamma nèka èkatako'è bi' orèng lowar Madhurâ. Arapa? Terkenal kompak. Bânnè karo è Sorbhâjâ, sè è Bandung, sè è Jakarta, sè è Kalimantan. Mon koca' rèng Madhurâ, orèng tako'. Arapa? Polana pèlak, bânnya' sè pèlakan bân empèyan. Polana hebat, bânnya' sè hebatan. Ma' èkatako'è, kompak. Mon bâdâ rèng Madhurâ ètokarè bi' orèng lowar Madhurâ, rèng Madhurâ laèn makè ta' kennal noro' atokar. Marghâna apa sè sala sapa? Nomer pètto' sè pentèng atokar ghâllu. Iyâ, iyâ, rèng Madhurâ. Bhender, bhender. Oh, èngghi rèng Madhurâ. Mangkana èkatako'è rèng Madhurâ, man-kamman èkatako'è. Lo' toman nyarè marghâ, kèng mon èberri' marghâ ta' toman buru. Onèng toko Madhurâ sè èghusur gara-gara dianggap menyaingi toko sebelah. Karena buka 24 jam, mèreng kabhâr, ya. Polana buka 24 jam digusur, tako' rèng Madhurâ. Pas masang banner dâi, "Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari." Iyâ, rèng Madhurâ. Dhâddhi, budiyân kiamat jendhar-jendhur, mokka' salagghu ghi'na. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ mellèya roko'. Mon bânnè rèng Madhurâ, dimma nemmo? Ta' kèra nemmo. Mangkana asokkor dhâddhi rèng Madhurâ empèyan. Amin. Allahumma. Apa? India. Minta India. Allahumma sholli ala Muhammad. Amerika, Amerika. Amerika itu sebagai negara adidaya sudah mulai takut kepada Cina karena perdagangan bebas Cina itu sudah mengglobal. Amerika takut kepada Cina di bidang perdagangan global. Kèng mon rèng Madhurâ, ka? Adâ' lo' tako', bâh, bherri' bâcaan. Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Pagghun ngadâ'ân rèng Madhurâ selangkah lebih maju dari, ta' parcajâ, tèngghu empèyan, mon bâdâ Cèna mokka' tokona emmas rajâ, selangkah di depannya rèng Madhurâ jual kacang. Mangkana. Orang Madura itu selangkah lebih maju dari Cina. Kabbhi tako' ka Cèna karo rèng Madhurâ sè ta' tako'. Kennengnga è adâ' mon bi' rèng Madhurâ rè. Rèng Cèna sè mokka' toko, Jo, sè nyèwa tokona atosan juta. Rèng Madhurâ gratis jhâ' karo bâdâ ghâddhâng. Bân budhâk, ta' paju ghibâ molè lagghu' dâteng polè. Apa sè èpèntana pajek mon iyâ rè? Maka Sokkor dhâddhi rèng Madhurâ, dâr padâ bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Marduk nèka. Boleh setengah jam, ya, alhamdulillah. Sapa sè ambuwâ? Padâ dâgghâ unjuk rasa. Mayu, ko' makè è roma ta' dâgghâ èro toron, ta' toron. Pangajiân. Arapa ma' mènta India? Ma' ètemmo jhâ' ponakanna Shahrukh Khan, ko'. Na jani sona bali, na bali sona jani. Ngakopa'. Mon èpabhuruwi hadis paghellâ' cengngeng, panè lagu èpahakopa' rèya. Kodhu pa' karè ngapa dinna' rèya. Sènga' rembi', Bu. Hah? Siap dhâddhi marduwâ'ân? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Wassalamu alayya yauma wulidtu, samoghâ kaulâ bân ajunan èpasalamet bâkto èlahèrraghi ka alam. Tung, insyaallah salamet kabbhi nèka. Wa yauma amutu, bân mandhâr kaulâ ajunan èpasalamet ketika maso' ka lem. Mandhâr salamet kabbhi. Kaulâ bân ajunan sè nomer duwâ' mènta salamet ketika matè. Insyaallah mon nyama arèng Madhurâ salamet kabbhi. Jhâ' pèttong arè pèttong malem ètahlili ta' ambu sakalè. Bhender? Bhender? Rèng Madhurâ paghi' bâdâ 40 arè, bâdâ sataon, bâdâ 2 taon, bâdâ 1000, 2000, 3000, 4500. Mon bânnè rèng Madhurâ, dimma nemmo dâ' iyâ, Ka'? Iyâ, holèbhân taon. Mangkana mon ghi' anyama rèng Madhurâ bânnè karo kèng cellep è lem kobhur, gumigil. Arapa? Bânnya' ghâllu èdu'aaghi. Amin. Amin. Pas bi' ulama ghi' èbâlâi, mon lèbât è kobhurân, du'aaghi, ghi' èdu'aaghi. Rèng kobhur nèka èbâlâi, "Na', mon lèbât è kobhurân ngolok salam." Kan sanèka ghi? Ngolok salam nèka mendoakan, "Assalamu," dhinèng kasalameddhân, "alaikum," panèka moghâ attas sampèyan. Mengucap salam kepada orang mati itu mendoakan. Mangkana dhâbuna Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bangkalan, orèng lèbât è kobhurân, pas ngalako lèma' nèka, èkalanjhâng omor. Sèttong, ngolok salam. Duwâ', maca Fatihah. Tello', maca Kulhu. Empa', maca Al-Falaq. Lèma', maca An-Nas. Sampèyan dhi' ka'anto entar dâ' ka Jakarta, nompa' mobil. Setiap lèbât è kobhurân, sè lèma' nèka bâca. Kèng ta' osa toron, pa' arè sè dâpa'a. Bânnè soro nyalasè, è lem mobil sampèyan pas ngatèla' kobhurân. Sampèyan langsung bâca, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon apal, mon ta' apal ta' osa aca' Arab, tako' teppa' kaduwâna Petra. Ta' osa theng-mathengtheng, sampèyan langsung, "Assalamualaikum, rèng matè." Iyâ. Mon sampèyan kennal ka sè matè, langsung sebbhut nyama, "Assalamualaikum, Bu' Misnadi." "Assalamualaikum, Tè Misnaji," dâ' iyâ. Lo' apa-apa. Al-Fatihah, bâca Fatihah. Marè Fatihah, maca Kulhu. Marè Kulhu, Al-Falaq, marèna An-Nas. Sèrè sè maca nèka, èkalanjhâng omor. Bi' lanjhâng omor, karna orèng sè bâdâ è alam kobhur adu'aaghi. Mandhâr lèbâdhâ polè, mandhâr lèbâdhâ polè, èkowa. Mon lèbât polè, berarti sampèyan ghi' odi'. Karna mon rèng matè ta' èkentar ka Jakarta. No apa jârèya kong ka Jakarta? Dhâddhi sampèyan mon bâdâ kobhurân èdu'aaghi sanèka, bi' orèng sè è alam kobhur èdu'aaghi, "Dhâr lèbâdhâ polè, Bu', dhâr lèbâdhâ polè," sanèka. Lèbât è kobhurân sè la ta' ngolok salam, asapèdaan, ablayer ghi' ngebbhut. Èdu'aaghi kèya jâ, Lè', "Dhâr dhuli dâ' enna', Cong." Malè por-por colong ghi' bi' malaèkat. Ca' ghellâ' ghuruna kakè sè èkoca' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya'lamu za'irahu wa yarudduhu. Orèng matè mon ènyo'onnaghi salamet kalabân salam. Orèng matè mon èngologhi salam. Orèng matè mon èngologhi salam, onèng sèra sè ngolok salam. Èpangghi bi' sè matè. Wa yaruddu, bân ajâwâb. Sè matè ajâwâb salam empèyan. Kèng empèyan ta' ngèdhing. Ontong ta' ngèdhing. Mon pas ngèdhing, cècèr mèkkè sandhâlla. Pas lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dar." "Waalaikumsalam." Mon DPR ta' ollè aghellâ', mènè. Janda. Hah? Tolès, tolès, 0823. Duda soro mèndhâng peddhângan kok bi' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah, mon ghi' anyama rèng Madhurâ pagghun salamet. Ghulâ madâpa' setiap pangajiân, sè andi' rèng towa matè, jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi, ghi. Jhâ' sampè' ta' ènyo'onnaghi sapora. Marè bhâjâng sampèyan. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Lèsan sampè' adhâbu, atèna akrettek, "Ya Allah, sapora'aghi bapa' kaulâ sè ampon matè." Mon embu' padâ matè, "Astaghfirullah li abi wa ummi." Atèna sampèyan akrettek, "Sapora'aghi, astaghfiru, nyo'on sapora kaulâ Allah, dâ' Allah, li abi, è kaandi' bapa' kaulâ, wa ummi, è kaandi' embu' kaulâ sè ampon sèdhâ." Majhâdhi' padâ matè, sebbhut ma'lè padâ sapora. "Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji." Hah? Terros sè bhândhâ. Mon sè lanjhâng, kan? Ana' ngèdhâ, jâ. Ana' ngèdhâ tèdung pan ngèdhâ, tèdung ngèdhâ, iyâ, iyâ, ngèdhing, Bu. Ajâ dhâggi' mon pas ngèdhing mènta alè' naghin molè. Orèng akantha istighfar, apa sè èpèkkèr? Ih, sebel deh. Pon. "Wassalamu alayya yauma wulidtu," moghâ kasalameddhân attas kaulâ ketika kaulâ bân ajunan èlahèrraghi ka alam dhunnya. Amin. "Wa yauma amutu," samoghâ kasalameddhân kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan matè, mandhâr pagghunna salamet è alam barzah. Amin. Sè nomer tello', "Wa yauma ub'atsu hayya," mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalamet ketika budiyân èpajâgâ polè. Sampèyan lahèrra jhâ' kobâtèr, bi' rèng towa èdu'aaghi, bi' rèng towa èakèkaè, bi' rèng towa èsalameddhi. Matè kaulâ bân ajunan, jhâ' kobâtèr, bi' ana' ènyo'onnaghi salamet, bi' ponakan ètahlili, bi' kompoy èdu'aaghi. Yang menjadi pertanyaan, Ketika kaulâ bân ajunan è mahsyar budiyân èpajâgâ polè, sè anyo'onnaghina salamet sèra, sè nolongna sèra, nèka sè èpartanya'aghi. Sèra, mon mangkèn kaulâ bân sampèyan jhâ' kobâtèr, bân tarètan ta' sarmo, tatangghâ bisa aberri' otangan, iyâ, Bu? Bhender, bhender. Bân tatangghâ ta' beccè' sè è bârâ', sè è tèmor, kan sanèka manossa nèka ta' kèra pajhubâ' kabbhi. Èsoro cocok kabbhi, iyâ ta' kèra. Pagghun bâdâ sè lebur, bâdâ sè ta' lebur. Makè Ka Kholil Yasin sè acarama nyangghu orèng senneng kabbhi. Bânnya' sè lo' senneng. Kèng kaulâ ta' wet-ruwet la pacang. Senneng iyâ atorè, ta' senneng emang gua pikirin. Sorry, yè. Yâ, jhâ' acarama, kaulâ la acarama, senneng. Sè kasokan ngonjhâng, sè senneng iyâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng iyâ, iyâ masa ta' ngonjhâng èngghi. Iku ta' nèser, jhâ' ngala' terrep ta' tao ko'. Ko' mellas kamu nih, kèkèr. Sala jâtè membu' matè kèya ka engko'. Ko' sè kèr-pèkkèran binè ghâ' Pola bâdâ janda ghellem dinna' marè. Panitia, bunto'aghi kaè berkat marèna rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapakah yang akan menyelamatkan kita nanti ketika sudah dibangkitkan kembali? Anak? Ta' bisa. Lakè'? Lo' bisa. Ca'èpon Allah sè adhâbu, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatun mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah, ulaika humul kafaratul fajarah." Manossa sampon èpajâgâ neng arè kèyamat. Rèng towa ta' bisa nolongè ana'. Ana' loppa ka rèng towa, binè buru dâri lakè. Mangkèn sè ngoca', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-lovean." Budiyân èlang, jâ, yu. Mangkèn sè ngoca' acella' sambi akaca, ngala' oḍheng è lempetthè, mon mella' peḍḍheng è mata, kèng mon meddhem bâḍâ è atè. Mangkana empèyan jhâ' jâ-ngajâ budiyân è mahsyar èdina'aghi empèyan. "Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Nanti di mahsyar tidak ada yang sempat memikirkan orang lain. Mèkkèr abâ' dhibi' tako' calaka', hadirin. Sampè' ana' ka rèng towa, padahal mon abahas nèser, ta' kèra bâḍâ curajâi nèserra rèng towa ka ana'. Bhender? Rèng towa ka ana' nèser napa ta' nèser? Sampèyan ka pottrana nèser napa ta' nèser? Kaulâ toman tanya'aghi bi' orèng, "Tad Holil, sampèyan kamma nèser ka binèna bân ka ana'?" Nèseran ka ana', mon sèyang. Mon malem tèdung ko' cong-pentong sakalè bi' ko' kakè. Ghi' atanya mon malem rèya. Sapa andi' ana' konè' rè, Ka', konè', Ka'? Dhâggi' bi' ko' pangkaloppaè, Ka'. Bâji' aku. Ya wis, ta' osa cangko' sè nèseran ka ana', atanya'a ka lakèna sampèyan rè. Kamma nèser ka binè bân ka ana'? Ka binè, pang-pentong. Ka binè. Mon pas ka binè, jâ, bhender. Allah, binè, yâ, ka binè. Bâkal laèn ngoca' binè bân ka binè kan ta' padâ. Tanya tang kanca sè dhâjâ bhâi. Kamma nèser ka pottrana bân ka rajina? Pottra tèngghi. Ka pottra, sampèyan andi' ana' omor 2 taon. Ana'na sampèyan omor 2 taon, pas sakè'. Jhâ' bisa èghântè, sakè' èghântè, kan? Dhina congkor kakè bârâs engko' sakè' lo' papa. Sakèng nèserra. Arapa? Karna mon ana'na sè omor 2 taon sè sakè', makè embu' ta' nèng li-ghuli. Jhâ' ta' ambu sakalè, dâ' iyâ, dâ'. La, coba padâ tolè, Pa. Lesso. Kèng mon ana' sehat, mon karompang sè komat bân sè potrè kan la mello, lo. Mon ana' ngèdhâ kan bisa ngallèm. Iyâ, mè' padâ bân engko'. Jhâ' noro' bân. Enjâ' pamolè kadâ' rè, panitia, panitia, pamolè kadâ' rè. Ta' langkong taon dâteng mon ngonjhângnga ghulâ polè sè ngajhâk begitar, rè. Temmo bâdâ kakè ta' entar ghellâ' ko'. Korang 10 mennit. Berapa? 3 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, ro. Makè sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar jhuwa. Lagi dingngaghi, jut, jut, ya. Mè' ta' èbâghi corona ri-bâri' dâ' mereka. Semma' bân kon cekkel lè matè kakè. Cerem. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu, la ghâtel. Apana sè ghâtel? Ih. Adhu, la ghâtel, lè, ko'. Coba ngoca'an ghâtel, lè. Pon, pon, lanjut, lanjut, Ki. Lah, siapa nanti yang akan menyelamatkan kita di mahsyar? He, Bulak Banteng. Ki, Bulak Banteng, Ki. Sampèyan nèka kemudian bhâkal èpajâgâ polè. Manusia itu bukan mati lalu mati. Nanti akan dibangkitkan kembali. Makanya kata Allah, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Manossa nèka bhâkal èpajâgâ polè. Bilâ sè èpajâgâ? Samarèna kiyamat. Al-Imam Qurtubi menyatakan, "Yakhrujuna min kuburihim kal jaradil muntasar." Manossa nèka bhâkal èpajâgâ dhâlem kobhurrâ padâ bân bâlâng nyalathak è lapangan. Mangkana ca'èpon ulama, mon ngobhurraghi mayyit papolong, jhâ' sa-pèsa. Karna pan èpajâgâ nèka 7 taon, ghi' atè'-dântè'an neng yaumal ba'si, hari dibangkitkan itu 7 tahun menunggu datangnya mahsyar. 7 taon. Mangkana mon ngobhurraghi keluarga, jhâ' pajhâu. Mon eppa' kobhurraghi è dâjâ, embu' sabâ' è dâjâ, majhâdhi' sabâ' è dâjâ. Mon ana' kobhurraghi è lao', manto sabâ' è lao', ponakan sabâ' è lao'. Dhâddhi pan jâgâ è kobhurân ghu'-lagghu' ta' mellas, bâdâ sè kennal. "Kakè, Su?" "Iyâ, Ti." Dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu setelah itu, hadirin, manusia dikumpulkan di satu tempat, mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Matahari yang sekarang tingginya miliaran kilometer, pada saat itu ditajak. Iyâ, tajak. Sampè' arè nèka dicèthak korang kèra-kèra 1 hasta. Nih, dâri cèngkol sampè' koncong ghârighi' nèka, lho. Manossa nèka sadhâjâ mello, bahkan manossa nèka pellona pello ngalkal. Adâ' orèng sè kowat bâkto ka'dinto, hadirin. Sadhâjâ manossa nèka acerrèng, bahkan orèng kafir sampè' nantang ka Allah, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar." Ya Allah, kor la pakalowar dâri mahsyar, sabâ' ka naraka nomer bârâmpa'a bhâi. Naraka nyangghu cellep ngara. Padahal orèng nèka mon marè dâri naraka, pas èsabâ' ka mahsyar. Ngèddhâ'è mahsyar sakèng panassa naraka. Berhubung ka naraka ghi' lo' tao, sè tao karo kèng ka mahsyar, enga' ka pello sè ngalkal panassa arè, nantang sabâ' naraka nomer bârâmpa'a. Nèka sè ca'èpon ulama, "Likulli da' asyaddu da'." Manossa nèka aromasa panyakèdda dhibi' panyakèt sè palèng sakè'. Iyâ, jhâ' dengan panyakèdda sè èdhâssa. Orèng mon tempona kè' cèthak pas ngoca', "Ya Allah, haram mon tempona kè' cèthak, ango' sakè' laèn kana'. Haram kèng ta' kowat, haram rè kèng pecca cèthak." Iyâ, jhâ' rèng tempona kè' cèthak. Haram kèng jhâ' ta' kowat, ko' ango' sakè' laèn. Ghu' malem bi' Allah paèghântè'è sakè' ghighi. Enjâ' samalem ngadhudhu ta' ambu sakalè. Ella, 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 ella. Haram mon tèmbhâng sakè' ghighi kana'. Ango' sakè' laèn. Billahi kèng la kowat. Billahi la kowat, ya Allah. Ya Allah. Ghu' malem bi' Allah pas èobâi pas sakè' atè. Kapan sakè' atè pas ngoca', "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Ho, colo' pelka. Jhâ' la ghellâ' rèng ngènom kakè. Atambessan ko' dhâggi'. Ngènom ghâllu. Sèra sè arjhâng. Bâng-sèbâng, kè. Ma' mèkkèrra kakè jhâ' engko' bâdâ è bâri' orèng rè. Ta' osa, Ma. Sarè dinna' abâ' ta' bisa nolongè, sorry, yè. Iyâ, ma' èkabâlâ ka engko'. Mon jhândhâ èberri' kana. Allahumma sholli ala Muhammad. Manossa sibuk bingung kabbhi, mènta tolong ka sapa rèya? Pada waktu itu, manossa nèko ta' pas enga' ka orèng sè èghâbây dâ'-adâ' sareng Allah. Sèra sè èghâbây dâ'-adâ'? Sapa sè èghâbây dâ'-adâ'? Nabi Adam. Nabi Adam itu manusia pertama yang dicipta oleh Allah. Èsabâ' è sowarghâ. Kèng makèla Nabi Adam bâdâ è dâlem sowarghâ. Polana kadhibi' Nabi Adam ghânggu. Akhèrra pas mènta ghânggu. Pas èpothèk tolang rosong sè kacèr, pas èghâbây Ibu Hawa. "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk bagian kiri, dan itu pun yang paling bengkok. "Fa idza tahaffatta tuqimuha kassartaha." Kalau kau mau meluruskan, tulang itu akan patah. Bâdâ bhârâng bilu', kèng pan èpaloros sapotong. Bâdâ bhârâng bilu', èsoro paloros, pan èpaloros sapotong. Malarat napa ta' malarat? Makanya menghadapi perempuan itu serba salah. Oleh karena itu, jangan pernah menyalahkan seorang perempuan karena perempuan tidak pernah salah. Pokok, Ka', makè sala adâ' remma jhâ' ro-aro rèya. Mon bi' empèyan èkoca' nomer sèttong, ta' kèra mennang. Nomer duwâ', jhâ' parlowa kèdhi' malarat. Panaraghâ ro pas melkot jhub dâjâ rè. Èraghâ polè pas napang. Kapan napang pas gerra. Toron, dina. Sè nomer tello' mon èlabân, sè lakè' ngoca' 3 keccap, sè binè' 3 jus ta' ambu sakalè. La toron, ya. Apa napa? Èdhâddhiyaghi dâri tolang roso' sè, makana nè-binè pas ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati. Agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Pas èberri' caption lagu, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang." Èlang èttong, makana roso' empèyan èlang sèttong, Ka'. Mè' èlang èttong, èghâbây rajina empèyan, yâ. Raghâ tako' tello' sè èlang, Ka'. Bârâmpa sè èlang, ding, oke? Raghâ, raghâ, raghâ tako'. Bârâmpa sè èlang? Duwâ'. Bâdâ binèna rèya. Èto karè marèna empèyan. Ini live. Ètemmo sampèyan rajina empèyan. Èlang bârâmpa? Èlang bârâmpa, ding, empèyan? Adhu, èlang èttong bân mangkèn. Ghellâ' èlang duwâ', panèka polè jhâ' syuting èlang èttong. Arèya mè' Kholil Yasin jhâ' DPR tako' ka binèna. Aku yo wedi, yo. Kholil Yasin dâ' karo kèng mon kadhâ' arè sè anjhâng apidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato ghulâ. Iyâ, lo. Iyâ, bisa. Ah, bisa. Apa polè engko'? Kapolda. Wah, sadhâjâ. Jangan pernah mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari. Binèna èkatowa. Ka', iyâ, Lè', buru ka dâlem. Lèca' ngono bhender, Ka'. Ta' bisa. Ta'. Nabbhi Adam èpakala. Nabbhi Adam. Nabbhi Adam nèka kan dhâddhi sowarghâ. Pas binèna èghâbây. Allah kan adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, makanlah semua yang ada di dalam surga, tapi jangan kau dekati ini. Ini teh pucuk, Dam. Makan semua, minum semua. Ini jangan kau ra'-para'i. Torot, lotthok, lotthok, deh. Iyâ kan ngartè kakè la jhâ' ro'-noro'. Apa jhâ' la padâ Madhurâ. Nah. Padâ jhâ' bahasa dheng-madheng kok. Makan semua, ini jangan. Sètan pas maso' ka dâlem sowarghâ. "Innaha syajaratul khuldi." Ini namanya pohon keabadian. Siapa yang makan, dia tidak akan mati-mati. "Wallahi la ba'sa bikuma." Demi Allah, nggak apa-apa, Dam. Ibu Hawa, makan, nggak apa-apa. Ibu Hawa polana èkoca' èkabâlâ la halal, ta' haram. Pas ngajhâk ta' bu-ambu. Maju, Ka', Ka'. Ta' ollè, Lè'. Ih, Kaka'. Tadâ' iyâ kakè mon la sè ngajhâk rowa. Akunya mau. Rèng lakè', Ka', pateggas, pakerrèngè, mon la sè binè' bahasa dhiyâ cè' adâ', Ka'. Lèca ongghu. Kholil Yasin nèka bânnè ta' kerrèng. Ghulâ nèka tegas, Bu. Keras. Kèng makè ghulâ tegas, makè ghulâ keras. Mon la binè ghulâ ngoca', "Mayu, Ka'. Mayu. Akunya pengen." Maksudnya ka pasar. Binè ghulâ ngajhâk ka pasar. "Aku pengen." Mè' Kholil Yasin, Nabbhi Adam nèka la molan, "Mayu, mayu." Nabbhi Adam ta' betah, akhèrra, Pak. "Ayo, mayu, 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 mayu." Nabbhi Adam adhâ'âr sakun. Ènte' ghâllu. Cunga adâ'i rèya. Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jâ-rajâ. Buah khuldi ongghuwân. Nabbhi Adam. Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa langsung ngala' duwâ'. Dhâ'âr, saamponna Nabbhi Adam bân Ibu Hawa ka'dinto adhâ'âr khuldi, Allah duka makon malaèkat, "Malaèkat, tabu' khuldi è tabu'na Adam bân Hawa, kala' pakalowar polè." Ètajâ' khuldi è tabu'na Nabbhi Adam sareng malaèkat, saamponna ètajâ' èpakalowar, cekka' ghân lè'èrra ta' bisa kalowar, Ka'. Arèya, pas bâdâ rèya kè'-lakè' rèya. Arèya kan khuldi Nabbhi Adam sè adhâ'âr bâdâ bân nèka rajâna, Ka'. Mangkana ta' bisa kalowar, cekka' ghân kantona nèka. Ibu Hawa duwâ' sè èdhâ'âr. Senta' bi' malaèkat. Hah? Ta' èkèdhing. Apa ta' èkèdhing, Bro? Dhing Nabbhi Adam, saamponna dhâ'âr sè sakonè' nèka èsenta' bi' malaèkat, pas cekka' dhâddhi ghân lè'èrra nèka. Dhing Ibu Hawa sè duwâ' nèka bi' malaèkat èsenta'. Bi' operator èdhâbu' mik ngarana. Saya nyeting. Pepiyar gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapakah yang menyelamatkan waktu itu? Nabi Adam tak bisa, Nabi Musa tak bisa. Semua nabi tidak ada yang bisa. Satu yang bisa menyelamatkan, Nabi Muhammad adhânte' orèng Madhurâ. Adhânte' sadhâjâ orèng Islam. Adhânte' sadhâjâ orèng-orèng sè iman asambhung, èdhânte' è talaga. Hadirin sadhâjâ mènta tolong ka Nabbhi ta' bisa. Entar ka Nabbhi Muhammad, Nabbhi Muhammad jâgâ sambi mabeccè' salendang, pas abubbuk dâdâ. "Ana lahal yaum, ana lahal yaum, ana laha." Sèngko' sè nolongana, sèngko' sè nolongana. Hadirin, ketika semua tidak ada yang bisa menolong, Nabi Muhammad sè nolongè. Mangkana, kaulâ bân ajunan mangkèn amolodhân, kèng nyambhung-sambhungan dâ' Nabi Muhammad, mandhâr budiyân ketika tadâ' orèng sè bisa nolongè, Nabi Muhammad sè ngèbâ kaulâ bân ajunan sè nolongè. Insyaallah, sè amolodhân mangkèn è kabudiyân èghibâ kabbhi bi' Nabi Muhammad. Amin. Allahumma. Mandhâr sadhâjâ ollè syafaat, amin. Mandhâr padâ'â bhânjhrâ, amin. Dhâr padâ'â tekka hajhât, amin. Sadhâjâ sè hadir dhâr lanjhângnga omor. Mandhâr ghâmpang rejhekkèna. Dhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Mandhâr ta' sèdhâ kecuali husnul khotimah. Mon bâdâ andi' masalah, èangka' masalana. Mon andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Abu, anggotana Bang Mekkar nyambit, amin. Dhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Pola abhârengnga ghulâ pasa'an ghulâ umroh. Pola hajji, tora hajji ghulâ, insyaallah Dzulhijjah ghulâ hajji. Sè abhârengnga ghulâ ka compo', mon binè' gratis korakat ghâllu. Mon lakè' majâr. Hadirin, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang ngonjhâng dhibi'. Jhâ' lakè ngampong ka Majelis Jam'iyah At-Taqwa, ma' ta' èbâghi molè, yâ. Yâ, sajjhâm, Lè', ma' dimma arè sajjhâm. Torot. Enjâ', dina la bâcaan kakè cèko' paggun molèya. Kurang lebihnya mohon maaf. Jhâ' kurang 10 mennit, pabiyar lagi biko' marè. Jhâ' mènta tamba, sè mènta tamba jhâ' mon laghânan rowa. Mon laghânan makè THR berri'a. Jhâ' rèng ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Bânnè karo bânnèna makè modâl ghemmetan oro. Ngonjhâng bân taon ghulâ ghu'. Ngonjhâng dâ'-adâ'. Mandhâr bâdâ salamet kabbhi, tèngghi, Bu'. Sanaos sambi aghâjâ' bhâghellâ' sapora'aghi, ghi. Mandhâr bâdâ manfaat. Sapora, ghi' jhâ' sanèka mangkèn pangajiân, jhâ' rèpot, ta' èghâjâ' empèyan molè ghântung-ghântung. Mon pas ghulâ pidato serius, naraka jahannam, èlang. Ma' molè, Bu'. Apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ, Bu'. Coba ghulâ pas ngocol, "अब किया बनाई तो दिल क्या करे।" Ya, bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.